Programm Keelesõber viib taas kokku eesti keele õppijaid vabatahtlike eesti keele oskajatega. Eesmärk on, et nad lihtsalt oma vahel nagu sõbrad vestleksid eesti keeles muidugi. Mullu vabatahtlikuna programmis osalenud Merle leidis endale lihtsalt vesteldes tõelise keelesõbra, kellega juttu jätkub tänasenigi. Meie kokkupanemine oli väga edukas. Me sobime väga hästi, meil on palju sarnaseid jooni ja meil on väga tore suhelda. Ja me ütleme üksteist nii eesti kui vene keeles, ka mina õpin tema käest venekeelseid asju. Me ei oota tegelikult mentorilt täna mitte midagi muud kui minimaalselt ühte tunnikest nädalas eesti keeles rääkimist. Lihtsalt tunnike vestelda kasvi sellest, et ma ei tea, kas sa eile Tallinna uudiseid vaatasid. Tänavu on mentoritele 1000 kohta ja seda on pea 2 korda rohkem kui oli mullu. Seoses eesti keelse lõppele üleminekuga hariduses on eriti intensiivselt asunud eesti keelt õppima vene koolide ja lasteaedade õpetajad, kellel on Tallinnas loodud veel ka keele rändeprojekt, millega on sel aastal juba pea 100 õpetajat viidud üle 8 kuuks õpetama eesti koolidesse ja lasteaedadesse. Paljude nende eesmärk on enne uut õppeaastat sooritada eesti keele C1 tasem eksam ja muidugi on sel teel lahutamatu osa keele praktiseerimine igal võimalikul moel. Iga päeva elus mul on nii uudised kui ka raamatud, lasteraamatud ja isegi töötan ka Eesti lastees. Juunikuus ikka me loodame, et sooritame kõik meie teistega õpetajatega oma eksami ja vaatame tulemused näitavad meile, kas on kasu sellest või mitte. Kes soovib eesti keele õppijatel appi tulla, saavad end registreerida keelesõbra programmi vabatahtlikuks hiljemalt 7. veebruariks aadressil integratsioon.ee keelesõber.